hei, hopsti väiksed tillernipsud, nagu ikka, kui mingist asjast kuskil keegi midagi räägib, siis märteb sellest video, aga 25 aastat hiljem. Räägime sellest neli teatajast ja sarju TV asjast, mis tegelikult ei ole üldse mitte mingisugune asi. Ma jõuan selleni. 1. detsembril 2017 neli teatajas ilmus artikkel pealkirjaga Pop Norte kanal paiskab eetrisse ränka roppust. Ütlen kõrvale, pop kirjutatakse tegelikult kahe P-ga, kui me oleme eesti keeles. Võibolla ma eksin, ma kahtlen sellest sügavalt. Igal juhul, mis siis juhtus oli see, et väga paljud sarjo fännid ärritusid väga. Seal hulgas mitte ainult lihtsalt nagu lihtrahvas, vaid ka nagu teised YouTuberid. Seal hulgas HD Tanel postitas väikese asja, siis tegi Airblade HD, tegi video selle kohta, kuhu alla ka istaprotsent kommenteeris, et Delfil on neli kujul tekinud konkurent. Ei ole tekinud konkurenti. Jõuan selleni. Et ühesõnaga sarjo fännid olid nagu väga pahased, sest et on tekinud ikkagi teatav isikukultuse moment juba sarjo, nagu YouTuberitel ikkagi tekib, on see, kui keegi ütleb sinu lemmik YouTuberi kohta halvasti, siis sa lähed endast nii välja, et sa oled fanboy ühesõnaga, mis on ohtlik, sa oled fanaatiline. No. Ja see kõik on nii kurb on seda pealt vaadata, sellepärast, et you got played really, really hard. Sellepärast, et neli teataja. Okei, see artikkel, ma saan aru, te loete seda ja artikkel on hästi ebaprofessionaalne, hästi ad hominem rünnakud põhimõtteliselt, mitte mingisugust otsest nagu, noh, see on otse mõttes ebaprofessionaalne, et selles mõttes kui me loeme siit, selline tegevus tuleks ära keelata või sarjo TV kohtusse kaevata, kirjutab artiklis nagu siis justkui ajakirjanik. Aga nüüd räägime neli teatajast. Mis asi on neli teataja? See on nüüd kõige tähtsam moment kogu selle aplava juures, mis lahti on läinud. Neli teataja ei kuulu Eesti ajalehtede liitugi. Neli teataja, siukene asi nagu ajakirjanduse eetika koodeks. Neli teataja on sellest jumala suva. Ta ei pea sellest kinni pidama. Miks? Poisid ja tõrukud, nüüd istuge, kes püsti seisab. Neli teataja on põhimõtteliselt pilaleht. Satiir võib öelda võibolla selle kohta isegi. Neli teatajas olevad artiklid ei ole artiklid, mille eesmärk on olla siis ajakirjandusliku väärtusega, nagu näiteks ma ei tea, Eesti Päevaleht. Et selles mõttes neli teataja ongi põhimõtteliselt siukene leht. Selle ei ole, seda ei tohi võtta tõsiselt, seda ei ole mõtet võtta tõsiselt. Me ei tohi ära unustada seda ka, et kui neli teataja tehti aastal 1988, siis selle lehe peatoimetaja oli Mart Juur aastani 1999. See peaks midagi ütlema selle lehe kohta, et miks seda mitte tõsiselt võtta. Et siin nagu ja see on nagu kõik tegelikult, mis ma tahan öelda on see, et te, nagu sööti visati vette ja kõik neelesid selle nii rämedalt alla ja mul on väga kahju selle pärast, et neli teataja kodulehel on tegelikult võimalik avaldada oma lugu, et on me ei saa välistada seda, et selle artikli autor on tegelikult inimene, kes millegi pärast päriselt noh vaatas, oletame mingi Marko Tasase fänn, eks ole oli hästi kuri ja pahane ja siis viskas neli teatajale, kirjutas emotsionaalse artikli ja neli teataja vaatas seda, mõtles, et see on naljakas ja paneme selle lehte, kas that's how that paper probably works. Et noh, võibolla tekst on nagu päris, aga see, et see oli neli teataja, see ei ole mitte mingisugune fucking näitaja. See võib olla neli teataja või mingi inimese suvanina blogi, sellel ei ole mitte mingisugust vahet. Siit, et lähme neli teataja nagu pealehele. Artikli pealkiri. Tupik tänava parkimistüli muutus eriti jaburaks. Naaber ostis kiusu pärast 5 autot. Kas tegelikult ka mõni eestlane nii hea elu peal, et parkimistüli pärast osta 5 autot või? Juhan Parts ja Ken Marti Vaher küsisid peo jaoks 1 000 000 eurot. Ai, siis loomulikult see ka, et neli teatajas näidatakse tissi ka. Ja veel üks artikli pealkiri, lumel lamas mees ise midagi segast kuuldavale tuues. Ärge võtke neli teatajat nii tõsiselt. Ja siin kohal ma nüüd jõuangi selleni oma mõtteni, kuhu ma tahtsingi jõuda, on see, et
Kui me teeme YouTube kriitilis kontenti, mina või Sarijo või siis, ma ei tea, Istoprotsent või noh, kes iganes vahet ei ole, siis me peame olema valmis selleks, et me oleme mõnes mõttes ikkagi avaliku elu tegelased ja meie kohta ühel hetkel me saame vastu hambaid. Ja internetis ei tohi käituda nagu Marko Tasane. Et kui keegi teeb minu kohta video, siis ma näitan välja, et ma olen solvunud ja teen video vastu või teen mingi postituse kuskile sotsiaalmeediasse. Tegeleme ümber lükkamisega ja jätkame sellega, et oleme kriitilised. Äkki. Et internetis peaks kehtima see reegel, et if you take a punch, take it. Et ära hakka vastu vehkima kohe. Rahune maha, analüüsi ja vasta. Et selles mõttes küll, et ei tohi olla nagu, kui me teeme ise kriitilist kontenti, siis me ei tohiks olla ise nii kuradi hella hingega, et kui keegi Nelli teatajas ütleb, et Sarijo TV on ropp ja halb eeskuju noortele, mis on nii kui nii loll asi, mida öelda, eks ole, siis selle asemel, et hakata, no aga, chill the fuck off, las need auguvad, eriti Nelli teata, sest et see ei ole päris leht. Kõik, mul ei ole rohkem mitte midagi öelda. Head ülejäänud päeva, tšau!